Balausing paganakan na ning Weather Bureau dikil keng posibleng epektu na ning mapaling panaun keng katawan na ning tau. Agpang king PAGASA, atin mialiwang effect-based classification depende king temperatura. Mumuna na keni ing 27 to 32 degrees Celsius, a tutuklu king caution classification. Keni asahan ing fatigue, pauli na ning maluat a exposure. Posible mu namang muli ini king heat cramps. Kabang lalam na ning extreme caution a atyu king 33 to 41 degrees Celsius, posibleng heat cramps at heat exhaustion a malyaring muli king heat stroke nung ating prolonged exposure. Danger naman ing classification na ning 42 to 51 degrees Celsius. Posible mu naman keni ing heat cramps, heat exhaustion, at heat stroke. Kabang tutuklu naman keng extreme danger ing 52 degrees Celsius at lampas pa. King klasipikasyung ini, malapit a malapit ing posibilidad a mika-heat stroke. Dapot ngening mapaling panaun, aliwa mu ring tau ring miapektuhan at mikakasakit. Agyang ding animal, mapa-pet o farm man, manamdaman mu rin. During kay super hot weather, ne, mag-reach sa mu atang 42 degrees Celsius, ne. Mostly affected la rin kekatamung kay farm animals and the pets, ne, keng kay. So, prone la keng kay, keng exhaustion, ne, keng kay, keng dehydration and heat stroke, ne. Ita ing kay tamu, ita ing peka-focus tamu kareng kay, kareng pag-hot weather sa kareng kekatamung livestock and pets. Midake ne mang mapilang paralan ing veterinarian four ning City Agriculture and Veterinary Office o CAVO ning San Fernando, a i Doktor Ryan Paul Manlapaz, bang aiwas la ning sese karing mesabing sakit. Mumuna na keni ring malyaring gawan para karing kekatamung pet animal. Peka-importante, dinan meng kay, ne, clean, fresh water, lagi available. Ne? Tapos, ali tala lalakwan karetang mapaling lugar. So, even indoors, ne, ating time na indoors, mapali din, kulang ya ventilation ning indoors. So, deng aliwa pin, didinan da la pang electric fan or air conditioning system para mababa la rin kaya ing temperature da ring animals, ne. Kabang malyari no mang dinan multivitamins at electrolytes ding farm animals, dapat la mu naman kanung dinan pisalilungan a cool and shady area. King syudad San Fernando, ala la pang a-record a poultry farm a mekaranas massive deaths karing karelang sese o neng apektadu naman kanu ing karelang production. Usually kasi yan, pag kay, kapag hot weathers, mababa ing production parameters kareng kay, kareng livestock animals. Meaning, uling stress la, maina lang dagul, ne? Nung ketang lawen yu pu karetang sikat brand chicken, medyo malati la ring manuk, ne? Like, at reklamo da la ketang kay, ne, karetang fast food chain a sikat ngeni, malati la kanu ring kay, uling mapali, ne? Magkasakit lang dagul. Base mu naman king obserbasyun na ning veterinaryu, ala nang pattern kareng sakit da ring farm animals. Kapalyan man o kauran, miapektuhan la reni kareng mialiwang kapanamdaman. Nung sakaling mangailangan saup para karing sese animal, makabuklat ne man karing tanggapan na ning CAVO at malyari mu namang lumapit kareng private veterinarian. O, kareng affected animals, ne, ing, like, keng pets, ne, usually, gawan mu ing gawa kang magkay provide kang first aid, ne, pagkay pa, ne. Pag akakit mu, magpant ya itang pagkasakit yang mangistawa, atin yang rapid kay heartbeat, mangaina ne, lethargic ne, ampong kay, provide me pang kay first kay mu, ano, first aid. So, dinan meng danum. Tapos, medyo basan me keng kay, keng bitis na, ampo keng kay na, keng stomach area na, para i-lower down ing temperature, ne. Ngeni kapag e ya sasalese, ita ing kay, time na mag-consult ne keng kay, keng veterinarian, ne. Amuyutan na la namang Doc Manlapaz ding pet owners a maging responsable. Ipabakuna la ring karelang sese lakwas na ring asu o pusa kontra rabies. Aku ing kekayung talasuyu, Liana Canilao, ating pusung makabalen.